Уңһағыҙ үҫкәндәрем, тылсымлы әкиәт теленә рәхим итегеҙ. Яҡшы һүҙ йән аҙығы тигән әйтем бар беҙҙең халыҡта. Бөгөнгә әкиәтем илаған саҡта йылмайтыр, өшөгән ваҡытта йылытыр тылсымлы һүҙҙәр хаҡында булыр. Һеҙ ҙә әйтеп ҡарағыҙ әле, тылсымлы һүҙҙәр беләһегеҙме? Әпсен, төпсен, ахалай, махалай. Юҡ, ундай һүҙҙәр түгел. Йылы көн ҡарҙы иретер, йылы һүҙ йәнде иретер тигән боронғолар. Бына шундай һүҙҙәр тейем мин. Белдем, рәхмәт. Вәт афарин. Тағы ниндәй тылсымлы һүҙҙәр беләһегеҙ? Зинһар өсөн. Һәре көн. Һаумыһығыҙ. Рәхим итегеҙ. Хәйерле юл. Бына бит әллә күпме йылы һүҙ беләһегеҙ икән. Яҡшының үҙе яҡшы, үҙенән һүҙе яҡшы шул татлы телдәрем. Ягеҙ әле Назар, Алтынай, Зөлхизә, Данил. Килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Ягеҙ әле ипләберәк ултырығыҙ. Үтегеҙ. Бөгөн мин һеҙгә ана шул тылсымлы көскә эйә һүҙ тураһында әкиәт һөйләмәксемен. 3 ауыҙ һүҙ тип атала ул. Һеҙ ҙә телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ, уйынсыҡтарығыҙҙы ситкәрәк алып ҡуйығыҙ ҙа беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Киттек серле әкиәт иленә. Борон заманда бер әбей менән бабай йәшәгән ти. Уларҙың бер бөртөк кенә улдары булған икән. Был малай үҫеп буй еткерҙе тигәндә генә ҡарт ауырып киткән ти. Үҙенең хәле бик мөшкөл икәнен аңлағас, был бабай әбейен үҙенә яҡынға саҡырған да былай тигән. Мин инде һауығалмам ахырыһы. Үлеп китермен, тигән ул. Минән 300 тәңкә аҡса ҡала. Беҙҙең улыбыҙға йыл һайын 100 тәңкә биреп баҙарға ебәрһәң, 3 йылға етәсәк. Ул ваҡытҡа инде улыбыҙ үҙе лә үҫеп буй еткерер, тигән бабай. Бабайҙың һүҙе дөрөҫкә сыҡҡан. Ысынлап та бер аҙ ваҡыт үтеүгә был бабай үлеп тә киткән ти. Әбей бабайының васыяты буйынса малайына 100 тәңкә аҡса биргән дә уны баҙарға оҙатҡан. Барып иткән малай баҙарға, йөрөй ти ҡыҙырып баҙарҙы, йөрөй ти. 100 тәңкә аҡсаһына берәй нимә алырға теләй бит инде ул. Тик 100 тәңкәлек бер нимә лә тапмай ти был малай. Бер заман баҙар таралыша башлаған. Малай аптырап торған да ҡайтыр юлға сыҡҡан ти. Ҡайтып килә ятһа, бер күпер төбөндә аҡ һаҡаллы ҡарт баҫып тора ти. Эй, улым, ҡайҙа китеп бараһың? Тип һораған ти. Малай уға, бына баҙарҙан ҡайтып киләм. Әсәйем 100 тәңкә аҡса бирҙе лә, баҙарҙан шул 100 тәңкәлек берәй нимә алып ҡайт тип әйткәйне. 100 тәңкә генә торған бер нимә лә тапманым, тип һөйләп биргән малай. Шул ваҡыт ҡарт былай тигән. Улым, әгәр оҡшатһаң, минең 100 тәңкәлек кенә һүҙем бар. Шуны һатып ал, тигән. Малай риза булған. 100 тәңкә аҡсаһын биргән дә бабайға, йәнең кемде һөйһә, шул матур тигән һүҙен һатып алып ҡайтып та киткән ти. Ҡайтҡас, әсәһе малайынан, улым, нимә һатып алып ҡайттың? Тип һораған. Малай уға, йәнең кемде һөйһә, шул матур тигән һүҙ һатып алып ҡайттым тигән. Әсәһенең йәне көйһә лә, малайға асыуланмаған. Ярар, 2-нсе йылға барғанда, беҙҙең өйөбөҙгә кәрәк булған берәр нимә алып ҡайтырһың әле, тигән ул. Бына шулай бер йыл ваҡыт үткән. 2-нсе йыл барғанда ла, малай баҙарҙы ҡыҙырып эҙләп ҡараған, тик үҙенең 100 тәңкәлек аҡсаһына бер нимә лә һатып ала алмаған ти. 100 тәңкәне ваҡлатып, берәй нимә һатып алып ҡайтырға, уның башына ла етмәгән ти. Бына шулай ҡайтып килә икән ти малай. Теге күпер төбөндә тағы ла аҡ һаҡаллы ҡарт тора ти. Был юлы малай был аҡ һаҡаллы ҡарттан беләһегеҙме ниндәй һүҙ һатып алған? Яҡшылыҡҡа итмә яманлыҡ тигән һүҙ һатып алған малай һәм тағы ла үҙенең өйөнә ҡайтҡан. Был юлы әсәһе унан, улым, нимә һатып алып ҡайттың? Тип һораған ти. Малай теге ҡарттан яҡшылыҡҡа итмә яманлыҡ тигән һүҙ һатып алып ҡайттым тип яуап биргән. Әсәһенең тағы ла йәне көйгән, тик асыуланмаған. Ярай улым, инде 3-нсе тапҡыр барғаныңда, моғайын да беҙгә кәрәкле берәй нимә һатып алып ҡайтырһың әле,
тип юатқан ти. Тағы 1 ел вақыт өткән. Әсәһе 3-нче елга инде 3-нче тапқыр адақы ақсаны биреп малайын тағыла баҙарға ебәргән ти. Малай был юлыла югрә атлай йөрөп 100 тәңкәлек кенә торган бер нимәле таба алмаган. Кайтыр юлга сыҡҡас, күпер төбөндә кемде осратҡан? Бабайды. Әйе, һүҙ һатып торыусы теге ҡарт бабайды осратҡан. Тағыла малай унан, хәҙер инде был йылы беләһегеҙме нимә тигән һүҙ һатып алған? Боҫлы ашҡа бора баҫма тигән һүҙҙе һатып алған. Боҫлы ашты бора баҫма нисек була ул? Һеҙ беләһегеҙме үткәндәрем? Без белмәйбеҙ. Белмәйһегеҙме ни? Тимәк, йылы бөркөп торган тәмле генә аштан өлкән булырға ярамай. Әгәр һиңә тәҡдим итәләр икән, уны ашап китергә кәрәк дигәнде аңлата ул. Был малай 100 тәңкәһен биреп, ҡарттың шул һүҙен күңеленә һалып ҡуйған да өйөнә табан ҡайтып киткән ти. Ҡайтып бара торғас, башына шундай уй килгән ти. Әсәйем менән артабан нисек йәшәрбеҙ икән? Атайымдан ҡалған һуңғы 100 тәңкәне лә тотондом. Юҡ, былай итеп өйгә ҡайтырға ярамай. Әсәйҙән оят. Етмәһә инде үҙем үҫеп, буй еткереп тә киләм. Берәй ҡайҙа барып, аҡса эшләп ҡайтырға кәрәк. Унан һуң инде ҡайтып, әсәйемде ҡараһам да булыр тигән. Шулай тиеп уйлаған да малай, ауылға ла кереп тормайынса, бөтөнләй икенсе яҡҡа боролоп, сығып та киткән ти. Китеп бара торғас, бер карауынсыларға тап булған ти. Карауан башлығынан: «Ағай, һеҙгә берәй хеҙмәтсе кәрәкмәйме?» дип һораған ул. Ә карауан башлығы уға былай тип яуап биргән: «Беҙгә мал көтөп бирүсе бер кеше кәрәк. Әгәр риза булһаң, әйҙә» тигән. «Үҙегеҙ белеп түләрһегеҙ әле» тигән дә малай риза булған. Һәм был каравансылар менән бергә ҡалған. Караван менән йөрөй торғас, был малай һалыу, мыҡты кәүҙәле егет булып үҫеп киткән ти. Бер ваҡыт китеп барһалар, төн уртаһында каруансыларҙың уты һүнгәндә ҡуйған ти. Яҡын тирәлә берәй көн күргән кешеләр юҡ микән, барып ҡарап киләле тип, был егетте ут артынан ебәргәндәр. Бик оҙаҡ эҙләгәндән һуң, яр ситендә генә бер бәләкәй өйҙө күреп ҡалған егет һәм өйҙөң эсенә кергән. Ә өйҙөң эсендә бер ҡарт менән 2 ҡыҙыҡай ултыра ти. Ҡыҙҙарҙың береһе иҫ киткес һалыу икән ти. Ә икенсеһе киреһенсә ҡутырлы әрмәнде кеүек ҡот-осҡос ямаҡ икән ти. Был егет уяла ғына үҙенең йомошон әйткән. Ә теге ҡарт уға былай тип яуап биргән: «Ут биреүен бирермен дә ул, һылыу егет. Тик минең һиңә бер генә һорауым бар. Ошо 2 ҡыҙымдың ҡайһыныһы матур? Яуап бир әле» тигән. Шул ваҡыт егет теге күпер төбөндәге һүҙ һатып торыусы бабайҙан күңелеңә оҡшағаны матур булыр тигән һүҙ һатып алғайны бит. Шуны иҫенә төшөргән дә, йәнең кемде һөйһә, шул матур тип яуап биргән егет. Ҡарт был һүҙҙәрҙе ишеткәс, эй ҡыуанған: «Һай, рәхмәт инде егет. Ысынлап та, йәнең кемде һөйһә, шул матур шул. Бына ошо ҡыҙым быжырлы ғына булһа ла, ҡутырлы әрмәндегә генә оҡшаһа ла, бик яратам бит үҙен» тигән. Бына шулай егет бер яҡшы һүҙ арҡаһында бөтә каруанды утлы иткән. Караван менән йөрөй торғас, бер ҙур ҡала янына килеп туҡтағандар ти. Ҡала эсенә кермәгәндәр, ситендә туҡтағандар да, аттарынан төшкәндәр да, аттарын үлән ашарға ебәргәндәр, ә үҙҙәре каравансылар ятып йоҡлағандар ти. Ҡояш байыр алдынан егет аттарҙы һуғарып алайым әле тип һыу буйына төшкән ти. Ә һыу буйында бер һылыу ҡатын йөрөп ята икән. Был һылыу ҡатын егетте күреп ҡалғанда, шундуҡ оҡшатҡанда һәм үҙҙәренә ҡунаҡҡа саҡырған ти. Егет риза булған. Был батшалыҡҡа килгәс, был ҡатын: «Бына минең йыраҡ туғаным ҡунаҡҡа килде» дип алдашҡан ти батшаға. Ә батша туғаны тип уйлай бит инде. Шуға өй һыйлаған, хөрмәт күрһәткән ти егеткә һәм иң яҡшы бүлмәләренең береһендә урын ейгән ти. Егет инде йоҡлап ҡына киттем тигәндә бер заманды ишек тоҡолдаталар икән. Барып аса, теге был батшаның кәләше тора ти. «Әйҙә егет, батшаны үлтерәйек тә, батшалыҡты үҙебеҙгә алайыҡ»
дип әйтә. Егет шул вакытта теге һүз һатып торган бабайның һүзләрен исенә төшергән. Яхшылыкка итмә яманлык. Исенә төшергән дә был катынды куып та сыгарган. Батша кәләшенең яне көйгән, асылланган ул нык итеп. Шундук батшага барганда, беләһегезме нимә дип әйткән? Эй, курыгыры, мин аны үземнең туганым дип өйрәткән булам. Ә ул егет килде лә миңа, әйдә батшаны үтерәйек тә батшалыгын үзебезгә алайык дип тәкъдим итәсе дигән. Батшаның асыуы килгән, шундук үлтерергә кушыр ине. Туганлык хакы бар бит инде. Шунан батша хәйлә уйлап тапкан ти. Каланың бөтә еренә иртәгә таң менән беренсе булып, кемдә кем минең баксама үтеп бинала, шул кешегә ярты батшалыгымды бирәм дигән игъландар кадатып сыккан ти. Шул ук һүзләрне урансыларда, майдандарда, базарларда кычкырып йөргәндәр. Батша былай дип уйлаган: әгәр дә ул егет минең батшалыгыма каныга икән, димәк, беренсе булып ул килеп керәсәк. Ул килеп тә керәсәк, минең хаксыларым эләктереп тә аласак дип уйлаган. Егет ысынлап та был һүзләргә кызыга. Карванслар янына кайтып йоклай да, иртәгәһенә таң һарыһы менән иртүк үк торып, калага табан юлга сыга. Китеп бара икән ти, караһа, юл сатында бер әбей аш пешереп тора ти. Әбей был егетте янына сакырганда: "Мәле улым, минең ашымды тәмләп кенә кит әле. Минең улым бик каты авырып китте. Шул улым юнәлмәс микән дип, ошо юл сатына сыгып, бер кешене аш менән һыйлайым әле дип уйлагайным. Мә, тәмләп кенә кит әле", дип үтенеп һораган ти. Егет бослы ашты бора басма. Шуны исенә төшергәндә, әбейҙең ашын алып, тәмләп ашай башлаган. Был аш ысынлап та бик тәмле булган икән. Ашты ашап бөтүенә инде таң аткан булган. Шулай итеп, теге егет карттан һатып алган 3 авыз һүз ярдәмендә әллә күпме бәләнән ҡотолды. Яҡшы һүҙ йәнә дағы, яман һүҙ баш ҡаҙығы тигәндәре бына ошо була инде. Әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы ул? Әйе! Бына шулай үткәндәрем. Һүҙҙең ниндәй тылсымлы көскә эйә булғанын белдегеҙ инде. Яҡшы һүҙ ысынлап та йәнә дағы шул. Шуның өсөн һеҙ һәр ваҡыт итәғәтле, тәмле телле булығыҙ. Ярармы? Ярай. Бер-берегеҙгә ихтирамлы, ихтибарлы булығыҙ. Ауыр һүҙ әйтеп, яҡындарығыҙҙың хәтерен ҡалдырмағыҙ. Йылы һүҙ боҙҙо иретер тигәнде онотмағыҙ. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ өҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.